Kerajaan merancang menjadikan Kuala Lumpur sebagai hub syarikat pemula dan industri digital serantau. Namun, usaha ini perlukan kerjasama serantau lantaran pasaran Malaysia yang kecil. Haris Ashraf Hasnan ada laporannya dari Forum Ekonomi Dunia di Dalian, China. Selain daripada apa yang berlangsung di Dewan-Dewan Utama, sesi pleno melihat kepada perbincangan-perbincangan antara pemikir, ahli-ahli akademik dan juga mereka yang berada di dalam kerajaan sebagai contoh, selain daripada itu saya cuba mendapatkan respon dan juga reaksi antara isu-isu yang penting juga untuk kita lihat dari segi pembangunan ekonomi. Antaranya adalah berkenaan dengan pembangunan syarikat pemula ataupun startup. Apa ceritanya? Kerana seringkali masalah yang berlaku dalam kalangan startup adalah tiada kolaborasi. Mungkin pendanaan itu hanya di peringkat awal, di peringkat pre-seed ataupun seed, tetapi di peringkat siri A, siri B itu susah untuk mereka mendapatkan pendanaan. Itu baru isu pendanaan. Bagaimana dari segi kemahiran, teknikalnya, adakah pakar-pakar teknologi? Itu antara pandangan ataupun yang dikongsikan oleh Pak Sandiaga Uno yang merupakan Menteri Pelancongan dan juga Ekonomi Kreatif Indonesia. Saya sempat bertanya dengan beliau dalam bentuk kerjasama Malaysia-Indonesia dari segi pembangunan startup, kerana Indonesia banyak yang kita perlu belajar dari mereka. Kita dengarkan. Di Indonesia lebih dari 3.000 startups yang aktif di dalam startup ekosistem, dan kita melihat bahwa banyak sekali peluang karena kita serumpun ya, Indonesia dan Malaysia bisa kita kembangkan karena Indonesia punya market yang besar, Malaysia punya infrastruktur dan kekuatan dana yang kuat. Dan ini bisa kita kolaborasikan sehingga startup-startup di Indonesia dan di Malaysia itu bisa lebih erat untuk bekerja sama. Dengan ekosistem yang terbuat, startup itu harus menyiapkan untuk scale up. Karena mungkin lebih mudah untuk startup, tapi lebih sulit untuk scale up. Nah, scale up ini bukan hanya pendanaan yang diperlukan, tapi juga pelatihan dan pemasaran. Bagaimana kita bisa mendidik startup ini untuk memiliki tim yang kuat, memiliki track record yang mumpuni, mulai dari kemampuan manajerial, kemampuan keuangan, kemampuan teknologikal, kemampuan pemasaran, sehingga mereka bisa membentuk sebuah usaha yang sustainable. Dan nggak berhenti di seed funding saja, tapi bisa lanjut ke seri A, seri B, dan mudah-mudahan mereka bisa menjadi unicorn dan menjadi decacorn. Okey, itu antara perkongsian beliau, tetapi di dalam sesi perbincangan di antara beliau bersama dengan beberapa lagi individu, termasuklah yang dikendalikan oleh Ketua Pengarah Ashraf Awani, Ashraf Ismail, yang akan disiarkan malam ini, beliau ada menyatakan pelbagai perkara, termasuklah dari segi bagaimana bentuk kerjasama, apa bentuk cabaran dan bagaimana DEFA, kerangka perjanjian rangka kerja ekonomi digital ASEAN itu akan mampu untuk memastikan bahawa segala usaha pembangunan secara holistik dapat diwujudkan di ASEAN. Jangan lupa saksikan 9.30 malam nanti. Sekian saja laporan Haris Ashraf Hasnan bersempena dengan World Economic Forum 2024 di Dalian, China ini. Kembali ke Pusat Penyiaran Asia, Bukit Jalil.